Hai berok norok nai tongo kokborok YouTube channel hajing jaseng kini hanya hai tabuk jesini 12 বছর সারা all India wo Pradhan mantri no tuyui tamo bejalongnai jak tai tamo yapiri selajak abono rwsawui sing o kokborok kothoma YouTube channel tei sing sherei nai neleyanno kok ngamo hai khajani takukte bukuksong ang agi puno thanai video kaisa samani tongo je Pradhan mantri chanai saya saboni yago sabikati kingmaker khani sabo hongka hongke Nitish Kumar bai Chandra Babu Naidu tabo ruai salai tongaika je national reporter rogo tai national khobor rogo news rogo sing khanao je Nitish Kumar bai Chandra Babu Naidu borok gosipono borokni demand je borokni sanmung tongo janija je doptor tongo engkang sing tabo nainilene Nitish Kumar bai je Chandra Babu Naidu borok tamo no tui demand khai sanaine borok je NDA je BJP bai khe borok mili uinai Pradhan mantri 9 tariko support khainani hinai gosilaimani ko tai oro kisa BJP ba NDA borok tangai bejalangjak hingkangke borokni sanmani ingkha belai kotor sanjak Nitish Kumar bai Chandra Babu Naidu tai phajir sing naine lene je oro borok tamo sanainai borok tabuk kisa game munglai tonglai tai mili manani digi kom henglai tonglai khajani takukte buhuksong sing thanai bisirogo kwbangma Pradhan mantri rokno chai thangmani nukha je mohai jot Pradhan mantri somoyo sing duijona Pradhan mantri rok pojontono sini history lai thangjak rogo sing nukha tai obahai Pradhan mantri chamani bisi din tikia takukte buhuksong keboba bosor kaisia 1.5 বছর 2 বছর 3 বছর 3.5 বছর obahai keno Pradhan mantri kokogoi thangmarok sing lai thangnai Pradhan mantri rokno nugo tai ang abumuo sai thanglak tai ang somai mangkha hangke tekese video rogo bo Pradhan mantri koi bosor chakha abahai rok ang kairoi video khanani chesta nawono tai jorong tongdi je ano YouTube no subscribe te comment share khanya bagai nongno koijabu hajing hangke singoro naine lena je Nitish Kumar bo tamo Sankar je o NDA sorkaro gothon khlai thangangke bo tamo san hingkangke bo Sankar Rail Mantralay Ministry of Railways tai Shehar Mantralay City Ministry tai Gramin Mantralay Rural Ministry obaheke bo koto je porno sangkatai pini je 3-4 jon abono mantri khainani bagai abo bo sanja tai obo sanungno hinmano je orotamo saka city ministry rural ministry tai abaheke ministry of rural development abahai roka sananyai Chandra Babu bo obaheke no sananyai borok je NDA baike jodunglaiye hanya hai Narendra Modi no Pradhan mantri chanani 9 tariko support khainani bagai borok tabo khasong laija ekaisa kok oro tabo kasai tongo je Nitish Kumar bo je sajagya angmani kok go obo kaisa sajagya tai milimia hake nukjagi tongmani ko obo nongkha je agi phuno BJP o je kwama boktoi borogo borokni je odre pot je borokni boktoi speech rogo sajagoi tongo je agnibir launch khlaimarok nugui tongo tai kwbama abahai borokni je boktoi borogo nukjagoi tongmani aborokno sajagya tai o agnibir yojana no jeske puno manor nai opnai je Nitish Kumar tisawui tongo karon o agnibir no tuino BJP voter maya ngo hninai sajagoi tongo tai aboni bagai je borokni yapiri namani aborokno belaino chanani nangoi tongkha BJP ni neta rok
tai aro borokni bagui kisa problem nukjagui tongo tai tebo obo hai problem nukjakmani abo onye video sasiwano takok tei bokok chong phaidi hingke जों tini omono salaisiwano Narendra Modi jodi 9 tariko Pradhan শপথ চাকা হাঙ্কে ব কয় বছর প্রধানমন্ত্রী টিকি টং দামানো মাইয়া আবো নরগ্ন কমেন্ট খাইই সাদি তাই তিনিনি বাগৈ আসং জর নং সিতং তাই নরক যতন কাহাম টংদে তাই অ ন্যাশনাল নিউজ চ্যানেল ন খবর নানানি মুসুংখা হাঙ্কে নরক আনি kokborok kothoma সাবস্ক্রাইব তাই বেল আইকন খাইন তাপকি তাই নাইদি নুকদি সিদি সিয়াকে নং বাহাইকে জিদি ওই মানাই তাই অবাহাই সামং খালাই ফংদি যে নংনি তংন নুগৈ যত লোকরক মা সরংনাতৈ আজক সাওন্য যতন হামবাই।